นะ มันจะได้ จิตของเราจะมีกำลังยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งเราทั้งหลายได้ปฏิบัติ ขอให้มุ่งมั่นจุดหมาย คือมรรคผลเป็นที่สุด ด้วยการสติ และกำหนดของเรา โดยสติปัฏฐานนี้ กายเวทนาจิตธรรม ด้วยสติ ด้วยใจอันมีความฉันทะฝักใฝ่ในจิตของเรา ดูแลจิตของเรา ให้ยกย่อง และให้คง ให้ร่าเริง ด้วยประการฉะนี้ เราก็จะถึงซึ่งที่จุดหมายปลายทางวันหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายจงความศรัทธากับฉันทะ ตัวนี้จะไม่ให้เสื่อมเสียไปจากจิตใจของเรา ได้เวลาทำวัตรเย็นนะครับ พร้อมแล้วกราบพระพร้อมกันสามครั้ง กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Katatātiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me, māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Maccho supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane, saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo. Sārīputto ca dakkhiṇe hāratiyye upālī ca, pacchimepi ca ānando bhāyābhe ca gavampati. Moggallāno ca uttare isāne ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā. Vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Ye tesaṃ ānubhāvena sabbaso bhavantu no. Iccevamantanamāsanāyaṃ namassāmano ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Handa mayaṃ dasadhammasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ niyyāmi ajjupāgato บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว กิริยาอาการใดๆ อันบรรพชิตควรประพฤติ เราต้องทำกิริยาอาการนั้นๆ Kālapaṭipattā me jīvikā ความเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย Añño me aggapo karaṇīyo อาการกายวาจาอย่างอื่น ที่เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่แต่เพียงเท่านี้ Nukho me atthā sīlato pavattati ตัวของเราเองติเตียน ตัวเรา เองโดยศีลได้หรือไม่ Kacci nukho maṃ anuviñcā ca viññū sabrahmacārī sīlato na upavadanti. ผู้รู้ใคร่ครวญแล้ว ติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะเป็นต่างๆ คือจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassako ko me kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรม เป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นไป Katambhūtassa me rattindivaṃ avetipattanti. วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ Kacci nukhohaṃ suññā ghare abhiramāmi. เรายินดีในเสนาสนะอันสงัดหรือไม่ Atthi nukho me uttarimanus sādhammā alamariyañāṇadassanaviseso adhigato. คุณวิเศษของเรามี อยู่หรือไม่ Sohaṃ pacchime kāle sabrahmacārī buddho maṃ ko bhavissāmi. ที่จะทำให้เราไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามภายหลัง Ime kho dasadhammā. ธรรม 10 ประการนี้แล Pabbajitena อันบรรพชิต abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā ควรพิจารณาเนืองๆ เทอญ เปิดหนังสือหน้าที่ 1 นะครับ Handa mayaṃ dakkhiṇamūle dhātumaṅgalampādañceva Vajirabuddharūpā pādañca paṇāma se. Namo buddhāya namāmīti lokamūle āgūte patiṭṭhitaṃ pūjitaṃ sabbalokehi kittimantaṃ manoharaṃ ahaṃ vandāmi sabba aṅgavahāye pure ramme kovilā bhāte sahi hemaguhāgabhe dakkhiṇamūlī dhātuyo ahaṃ vandāmi sabba kāyena vācāya cetasā vā vajiraṃ nāma iddhībādhihāriyakkha buddharūpaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso sadā sotthī bhavantu me. หน้าที่ 100 นะครับ Handa mayaṃ sirimaṅgalamahātherābhituṭṭhigāthāyo bhaṇāma se. Siddhattha mahāthero hiriko sirimaṅgalo maṅgalo pāyamedhāvī maṅgalo pāyadesako karuṭṭhānīyapāmokkho sissānusissanāyako lokānukampi mettāya satipaṭṭhānadhārako satimā appamādo ca taṃ namassāmi sabbadāti. Sirimaṅgala samaṇavisuddhavaṅsa โสภาสง่าองค์ ทรงสิริมิวังวาย สำรวมยืนเดินนั่ง ผู้พร้อมพรั่ง ด้วยละอาย ปัญญาขจรขจาย ชี้อุบายอันมงคล ควรแก่ฐานะครู นำศิษย์ลูก ทุกหมู่ชน ชาวโลกต่างได้ยน สงเคราะห์ชนด้วยเมตตา ผู้ทรงสติปัฏฐาน ตลอด กาลทุกเวลา ทรงนำสติมาไม่ประมาทองอาจงาม ข้าขอนมัสการ ประดิษฐา ฐานในทุกยาม เถระผู้ทรงนามว่าสิริมังคโล ลำดับจากนี้จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ในเบื้องต้น ให้สวดเป็นทำนองภาคกลาง เพราะญาติโยมจะได้สวดไปด้วย ในภาคดึกนั้นก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ สวดพระพุทธมนต์ในภาคล้านนาไทยต่อไป ขอนิมนต์ท่านมันเฟรด ขัดสะเค ชุมนุมเทวดา Paṭiṭṭhāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ Sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namo pabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kata sampayuttakālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sambodhitvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā Apatanā santipādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena vā samo natthi, esā me saccapāramīti. Te buddho maṅgalasambhūto sambuddho dippaduttamo, buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā sabbe upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. การทำวัตรสวดมนต์เย็น เจริญพระพุทธมนต์ภาคตอนที่ 1 ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ซึ่งหลังจากลำดับขั้นตอนต่อไป หลังจากฟังสดับพระธรรมเทศนาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระสงฆ์ทั้งนั้นมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ พระเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น พระสงฆ์ทั้งนั้น พร้อมด้วยญาติโยม ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์แบบล้านนาไทยตอนหนึ่ง เสร็จจากนั้นก็เจริญสมาธิภาวนา เมื่อใกล้จะ 24 นาฬิกา พระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์จะให้พร แล้วพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถา พนักงานเจ้าหน้าที่ตีระฆัง ตีฆ้องกลอง ตีระฆัง เป็นต้น เป็นอันว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้พรในวันสุภมงคลวาระขึ้นปีใหม่ นั้นก็เป็นเสร็จสิ้นพิธีโดยย่นย่อ นั้นในวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลา ซึ่งก่อนที่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาจะได้เจริญสมาธิภาวนาสักระยะหนึ่ง ทุกท่านมือขวาทับมือซ้าย ค่อยๆ หลับตาลง ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดนั่งหนอ นั่งหนอ นั่งหนอ หายใจเข้าท้องพอง กำหนดว่าพองหนอ หายใจออก กำหนดยุบหนอ พอสมควรแก่เวลา พอสมควรแก่เวลา ทุกท่านออกจากสมาธิ ว่าตาม Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu. Asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe dukkhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbā samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi gurūpajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pātittiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. วันทาน้อย พระฉายาลักษณ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ตลอดถึงสรีระรูปเหมือนแห่งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ทองสิริมังคละมหาเถระ เป็นต้น น้อมศีรษะลงเล็กน้อย Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. วันทาน้อยพระมหาเถระ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ พ่อเจ้าอาวาสพระอารามหลวง เป็นต้น Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā detavvaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. การเจริญพระพุทธมนต์ตอนที่ 1 เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ขอมอบหน้าที่ให้ศาสนพิธีกร พระครูปลัดสุวัฒนมงคล สิทธิคุณ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ แจ้งลำดับขั้นตอนองค์แสดงพระธรรมเทศนา พระธรรมกถึก ให้แก่พุทธศาสนิกชนสืบไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ขอถวายความเคารพในองค์พระบรมทักขิณโมลีธาตุ พระบรมธาตุเจ้าจอมทองอันเป็นที่เคารพสักการะบูชาอย่างยิ่งของประชาชนชาวอำเภอจอมทอง ขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระมารเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ข้าราชการ องค์กร หน่วยงาน ชุมชนพุทธศาสนิกชน ตลอดจนถึงผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับ โดยในวันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นับเป็นวันสิ้นปี 2568 ซึ่งได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง โดยในค่ำของคืนวันนี้ทางวัดพระธาตุศรีจอมทองได้กราบอาราธนานิมนต์องค์แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในโอกาสสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคล ถวายเป็นพระราชกุศลประจำปีพุทธศักราช 2569 โดยในส่วนของกำหนดการในเบื้องต้นขอเจริญพรเรียนว่า ในส่วนของการแสดงพระธรรมเทศนาและสวดมนต์ข้ามปีนั้นจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ โดยในช่วงนี้ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์และเจริญพร ทุกรูปทุกท่านในมณฑลพิธีลานพระบรมธาตุ ลานพระมหาธาตุเจดีย์ได้พักผ่อน ดื่มน้ำปานะพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ โดยในปีนี้ โดยในปีนี้ทางวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนั้นได้จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยในปีนี้ก็ได้รับพระกรุณาโปรดประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการนำมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล และประพรมน้ำพุทธมนต์ให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีในวันขึ้นปีใหม่ในเวลา 24 นาฬิกาของค่ำของคืนวันนี้นะครับ โดยกำหนดการในส่วนเบื้องต้นเมื่อพุทธศาสนิกชนพร้อมกันในเวลาประมาณ 20 นาฬิกา 45 นาทีแล้วนะครับ จะได้ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสิงห์ทองวรวิหาร ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดไฟพระฤกษ์ประทานจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกที่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชา และลำดับต่อไปจะได้เจริญพร ประธานในพิธี ฝ่ายฆราวาส ซึ่งจะเป็นผู้แทนจากท่านนายอำเภอจอมทองได้เปิดกวยกระทงธูปเทียนแพถวายเครื่องสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และหลังจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสิงห์ทองวรวิหาร จะได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และจะได้เจริญพร ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสอีกคำรบหนึ่งได้จุดเทียนส่องธรรม และจะได้กราบอาราธนานิมนต์องค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้ขึ้นสู่ธรรมาสน์ และหลังจากนั้นศาสนพิธีกรจะนำกล่าวคำอาราธนาศีล องค์แสดงพระธรรมเทศนาจะได้ให้ศีล ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านจะได้รับศีลเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนวันขึ้นปีใหม่ และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรจะกล่าวคำอาราธนาธรรม โดยองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำของคืนวันนี้ ซึ่งได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านอาจารย์พระใบฎีกาสมศักดิ์ ปิยะวัณโณ จากอารามสันติสุข อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา เมื่อองค์แสดงพระธรรมเทศนา แสดงพระธรรมเทศนาสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว จะได้เจริญพรผู้แทนฆราวาสในมณฑลพิธีแห่งนี้ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่องค์แสดงพระธรรมเทศนา องค์แสดงพระธรรมเทศนาจะได้อนุโมทนาให้พรนะครับ จะได้กราบอาราธนานิมนต์และเจริญพรผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านได้กรวดน้ำรับพร และหลังจากนั้น ศาสนพิธีกรและเจ้าหน้าที่จะอัญเชิญไฟพระฤกษ์ประทานจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก ถวายให้แก่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี เพื่อจุดเทียนชัยมงคล เบื้องหน้าขันสาครน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นน้ำมนต์ประทานจากองค์สมเด็จพระสังฆราชเช่นเดียวกันนะครับ และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรจะได้อาราธนาพระปริตร พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี และคณะสงฆ์วัดพระธาตุศรีจอมทอง ทั้งนั้นจะเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนา สมโภชน้ำพระพุทธมนต์ พร้อมไฟพระฤกษ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ไปตลอดจนถึงเวลา 24 นาฬิกา เมื่อเวลา 24 นาฬิกาตรง คณะสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา เจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรจะได้ลั่นฆ้องชัยมงคล และหลวงพ่อประธานในพิธีจะได้ประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมพิธี เป็นอันเสร็จพิธีในค่ำของคืนวันนี้โดยคร่าวๆ นะครับ โดยในช่วงเวลานี้ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้พักผ่อนตามอิริยาบถ เจริญพรผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับ ได้พักผ่อนตามอิริยาบถ ดื่มน้ำปานะ ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็สามารถกลับเข้ามายังที่นั่งของท่านได้ โดยในเวลา 20 นาฬิกา 45 นาที จะได้เริ่มเข้าสู่พิธีในองค์ที่สองต่อไปนะครับ